Magwendere é a música do povo. A comida do povo não se negocia com ninguém. Se está pronta, serve-se ao povo comer. A swi xavisiwi swakudya swa xitshungu. A ku na mali leyi faneleke i xava project la xitshungu. Na n'wina va produtor loko mo tshika mo pfumela porque a wu nzunzunde ke se ku busy leswaku ya negotiatiwa swa ku loko mina ni yala va produtor tengi va xaviwa va nyamalalisa project. A ku na project leyi nga ta nyamalala. Loko lo nyamalala na n'winavu nyamalalani mi nga ha vi va produtor a mi nga ha ta producera munhu porque ni ta xi byela xitshungu swa ku hi n'wina mi nga xavisa magwendere. Alô pessoal, como é que é? Hosi ya muganga. Olha, vim desta informar e deixar também um recado que pessoal, Magwendere está a fazer merdas. Hey, va la ku etleliwi i mihloti ntsena i ngo khavazela yi nghena ka tindleve são lágrimas que não acabam. Alguns até se fazem de duro, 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 mas por detrás das câmeras estão a enxurgar os lençóis molhados e as toalhas bem molhadas. A comida não entra. Recebi hoje chamada, uma chamada que presumia-se uma convocatória para comparecer ou um peditório de uma sentada, porque dizem que há um menino mimado que ligou quando sentiu o piripiri lá atrás, ligou para os responsáveis ou os encarregados de educação para chorar. Baloma hi ku fika ku bu a humbulukela tala hi uthula a humbulukela kwala phambeni ka encarregado de educação a ku mina no fa mina loko mo ni kuma ni nga ha li kona mina swi tiveni swa ku ni dawa hi refila boy mina va li mina magwendere vanhu hinkwavo loko va ni vona vo ni hleka a na dli nchumu ni vonaku la se va vutisaka va ku u yo mu endla yini a ka ni mu endla ka nchumu mina se va li ku humelela kun'we a ku he mani a lwiyi a qayetile refila boy siku ni siku ende nchumu xi vonaka refila boy a nga hlayeye wo titwa ka leswi humelelaku u titwa mara refila boy a nga khulumi na yena u ti chayela ngoma ku fana ni ya tile ka makani va ta ri lava nga biwanga na magwendere i swilo leswi refila boy a ngo ti chayela para tsakisa vanhu va yena se loko yena a titwa swi vula swa ka tshame xiporweni se va ku no i n'wana mamani lexi nga kona hina hi ta fona hi fonela refila boy hi ta tshamisana na yena hansi hi ku refila boy na yena i n'wana wa le ka tiko leri se pergunta la mihele la ku a nkarhi a tshamaku magwendere a ni rhuketela vatswari va mina khulumela hinkwaswo a mu swi voni n'wina mu swi vona nyamuntlha loko yena tata wumbuluka a rila phambeni ka n'wina ku nini na tata rila ku sunguleni a tata rila ni mu twisisa loko mu ni fonela ni ku no it's fine a hi swi tshikeni a gama tsutsuma a ya teka xipikara a sungula ku vulavulela swa ku yena i bozo a hlulile ku ve i nyimpi vongomu negosiyarela so nyamuntlha futhi a ya tlhontlha tinyoxi loko ti mu luma se i vuya ka n'wina hi ku tsutsuma a mi nga ta swi kota vabuti va mina a lexi ni nga ta mi gwela xona loko mu n'wi rhandza minino mimadu mu kokeni tindleve ku mu byela leswaku he mfowethu dlani leswi hi ku nyikaku la kaya u nga fambi u sukela vanhu handle hikuva hina a hi na ntamu wa ku lwa tinyimpi ta wena yo va na ntamu wa ku tirhela u ta kuma swakudya u kuma ku dya u kuma ku posta swilo leswi hina hi swi xavaka u xayinara loko u famba u qala vanhu leto tinyimpi ta tilwa wexe leswi mu swi endlaka swa ku vani loko a ta rila mu hi fonela swi tikomba ingi n'wina mu n'wi rhuma ku ve nkarhi wun'wana a nga rhumiwi hi n'wina hi ku mabala nkarhi wun'wana mu ku o mi baleka loyi a rhumaka lweyi na mi tiva a n'wina va vakulu loyi a rhumaka lweyi ni mi tiva be swa ku i mani so. Lexi ni la ku xi kombelaka leswaku mu nga ni foneli hi ndlela ku hi ta negotiate something. A xi kona ni nga ta xi negotiate. Magwendere ya música do povo, a comida do povo não se negocia com ninguém. Se está pronta, serve-se ao povo comer. A swi xavisiwi swakudya swa xitshungu. A ku na mali leyi faneleke i xava project la xitshungu. Na n'wina va produtor, loko mo tshika mo pfumela, porque a wu zunzunde ke se ku busy leswaku ya negotiatiwa swa ku loko mina ni yala, va produtor tengi va xaviwa, va nyamalalisa project. A ku na project leyi nga ta nyamalala. Loko lo nyamalala na n'winavu nyamalalani, mi nga ha vi va produtor, a mi nga ha ta producera munhu, porque ni ta xi byela xitshungu swa hi n'wina mi nga xavisa magwendere. So magwendere teki a ciniwa tanihileswi ne navu a vangetelaka guwa na mbilu ka nga onheliwanga nchumu hi munhu. Loko a twa ku xurha hi swakudya va mi xavelaka, a dya ku fayi, a hamba rhuketela vanhu, a sukela vanhu. Teng ku ciniwa music wa magwendere. Loyi a titwaku ku vava kumbe a titwa ku khwimbeka, a ti bini paredi, a ni cinca, a ti bini paredi. Wa ni twa swa ku ni karhele, no pode. So hina va ku pfumalaka ku vanhu hi ya rila kona i pra hi rila kwihi? No pode, no pode. So ni vula swo swoleswo, loyi a ngo to tshika a trevhera ku vani a xavisa project la xitshungu, a ta vonana ni xitshungu. Mina vaboti, loko mu ni fonela, ni foneleni mu ku mfana ya ku xuva u right ke, mu ni xoweta. Mu nga tingheniseleni ka swilo swa lweyi, porque lweyi swi ta endla leswi a swi endlaka n'wi mu mi rhumaka i rhuka vatswari va mina va kuma a va nyikiwa hi mani lweyi. Loko mina no sukela vatswari va n'wina ni va byela switori hinkwaswo leswi swi nga tsakisa ka n'wina, kokani tindleve amagwendero wa n'wina, mu kokeni tindleve lweyi, porque loko mu nga mu koki tindleve lweyi, a le kusuhani u kuma timpama lweyi. Swi le kusuhani leswo vanhu va ta mu ba lweyi, porque a ngo rhuka mina ntsena, ni vanhu vo ka nga va tivi o famba va rhuketela. Kwalukeri munhu yena a kalaka a nga kokordari ni leswi a swi endlaka, i famba va rhuketela, ene a nga tshembi nchumu, i tshemba ku ta rila hombulukela ka n'we a rila. A swi nyimi leswo. Ni ta mi komba xipoko mina. Se ni mi kombile swa ku laha ni xitichi xa magamu, ni ngo ni ta mi komba xipoko. N'wina mi teka mi chuma xicereti mi tlanga hi yona. Mina ni wa ku tlanga, mi vafana va mina, a ni wa ku tlanga. Refila boy wa swi tiva swa ni wa ku tlanga mina ni wa ku tlanga mina. Ku na muzi ka nga ta wu endla refila boy a gama ku a ni petanga vito la wena hi ndireta ntsena, u mi tshova milenge, ni banhlo ankolo. Mi ta mi lahla n'wina, mi ta mi lahla n'wina. Before mu dlaya, pimisela vana va ye, pimisela maxaka ye, pimisela vafana va ye, pimisela xitshungu lexi mu rhandzaka. Ti bonito we ti bonito we a we magwendere ntawu a ngoma liya yi ta va yi ndireta ka wehe we magwendere we a yi ndireta ka loyi a nga tshama xiporweni. Twana la, a Bibele yi ri a loko u holova na munhu u ku wa mu dlaya, mundzuku ya holova na mani? Leswi hlamuselaka swa ku a ku na nandzu la misaveni wu pfumelelaka ku munhu a dlayiwa ku a ku dyohelile. A wu kona nawu wolowo, a wu kona. Então ti bonito we u dotori manje, u dotori la we a wu tlharihanga, u hanya njhe hi munhu wa molweni kumbexana wa ku ka a nga fundanga. Tikhomi, ehlisa maphaphu, u ya wa delete video leyi u nga li vulavula. Hambileswi se ri circularaka ka maredi sociale manjhe, a ku vulavula hi ku dlaya munhu ka maredi sociale kodi ka humelela vanhu van'wani va dlaya Refila boy, hina xitshungu hi ta wela wehe ku we n'we mi dlaya Refila boy, ene a wu na matimba ya ku u nga hlula xitshungu. Khohlwa a xitshungu, loko xo ku wela a ku na laha u nga ta ya kona. Loko a fa Refila boy, na we u ta koka ko nkarhi wun'wanyana ta va swi nga endliwanga hi wena manjhe, mhaka nomo wa wehe, tanihileswi va ngo hlampfi yi hume ecombeni hi nomo, na u ta va u dlayisiwe hi nomo. And ta wu tiva swa ku humesa yini nomo wa wena tibonito, tanihi munhu loyi a nga dyondza. Ya mu rhandza hinkwenu ka Gaza, hi lava hinkwenu mu va nchumu xin'we. Manjhe n'we mo tirha ku khwelakhwelana, mu khwelakhwelana nge mo va swimbutana swa swihahlana. Mu nga endleni leswo, kulani. A ku kula ka munhu a ku huma timhondzo mani. Ya pessoal, como é que é? Hosi ya muganga Librembo Lixa se yi fikile, yi famba hi Viano brand new. Va ye va yi tlakula swa ku yi ta fambisa hosi ya muganga. Wa yi vona brand new. How much is this car? And tingaki? 2.6. 2.6 meter ne? Million. Million. Cash. So tingani vela nitilandile? Nilandze tingani? Ukuthi tolandza ihosi ya muganga laphaya. Manje namhlanje vela ninilindzile lapha eHlazaji. Landze 4. Ni lindze mina. Yeah. Ah, Vona. So 2 3. Ku landziwe 4 ya tivhiyano ku ti ta landza hosi ya muganga ti ya yi teka. Ni suke hotele sweswi, ni lana ni dya swa mina hi nkarhi wa mina. Wa vona ku ni tshame xilungu ngopfu, wa ni vona ni dlaya swa mina hi nkamu wa mina. Don't take chance, my bro. No driviwa nyamuntlha, ni drive, wa swi vona, na driviwa namuntlha, ni drive, ni dya swa mina, ni ta kota ku nghena la muchadwini, ni ba loko ni heta la muchadwini. Look, vona nkarhi, loko ni heta la muchadwini ni ya ku tlangeni, ni ya dlaya ti-beverage, ni ya tlanga. Loko se ni kolwile hi ku tlanga, ni etlela. A ni tlangi swa vusiwana, ni tlanga swa vugayi, Guns and Roses. So quero também agradecer a Cat Bar and Bermuda e todos os meus seguidores, porque há uma coisa que eu descobri: eu já não tenho seguidores nem fãs, eu já não tenho seguidores nem fãs, eu tenho adeptos. Há diferença entre seguidores, fãs e adeptos. Eu tenho adeptos, mano. Agora que está a cantar é o General Música. Quando ele terminar, ku nghena hosi ya muganga, yi levhela muchadwini. Loko ni heta muchadwini, se hi famba hi dla swa hina leswi nga tirha khale. Ni khensile support ya n'wina. Mozambique Cat Bar and Lounge. No dlaya moya ntsena ka vhiyano i tachiwe, iye ya tekiwa for mina, just for me. Ni na driver wa mina loyi a ni fambisaka, swa ku va ri ni nga drive, ku loko no driver na ni dya swa mina hi nkama, ni nga kuma problem ya ku va ni nga ha swi koti ku famba. Wa vona, a va ri swilo leswi. Look at this, look. Wa swi so ta vuya vana va mhani, ta vuya ku ta nyiwa. Hey, kunjani baba? Utombelele gogo. Nikola gogo, swa famba? Hayi, pfukele. Ni tsakile. Valindzwana ya magwendere kokwana ha yo va na nomo, a yi na nchumu n'wino, ha yo va na boka. So a hi tirheni swo swa valungu leswi holaku. Loko ku hela swo swa valungu, na vuya. Wa tiva alana ati lana ku tirhisiwa bachi psikololo. Wa vona munhu ya boss, you can open, vula mfowethu. Hola. Ngiyangifuna sekushapu. Ya, ku right. Zilungile zonke Ya, izinto. perfect. Kumnandi. Lindze wena. Siyabangena. Lindze wena. Asibangene. Ababhali njalo bapressa. Bapresa lapha nansiya. Pressile mara. Awupresanga, wabona ungakhuluma wena, wa va ku rhandza hi Maswati we. Mina ni te Swazini, le Swazini phela ni nga kola ku khulumiwa Xiswati ntsena. Va lava mina ku ni ta yimbelela. Wa vitaniwa Swazini we, u nga ya Swaziland wena u ya yimbelela. U tiva yini hi timhaka ta Xiswati? A nga nyima valona, se ku pelele, ku hlelekile, no nghena namuntlha ni ximba vavena na Maswati mali ma lava ntswana magwendere mari le mucadwini nyamuntlha la. Va vona, wa swi twisisa. So ni le ku dyeni ka swa mina, ni le ku tirheni swa mina. Vana va mhani la ta ha ta vuya swa swikulu ngopfu. Wa tiva ni la ku byela n'wina va ku rhandzaka, loko mi lava ku lwa tinyimpi, loko mi vona swa ku nyimpi ya mi hlula, mi tsutsuma mi ya kombela a sokoro. A loko va mi sokorera, lomu va mi sokoreraka koho, se mi vuya mi fika mi ti endla va heroe, a swi nga ta tirha la. Lana ku to biwa mboma ntsena. Loko li za lixa, loko a phakama, u vekiwa xipeyiti, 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 u ta hunganza magwendere. Vão dando cambalhotas, nós vamos trabalhar e nem vamos parar. Nem vamos parar. Arri. Ué. Nso nga twa hi wena hi mani wena hi ta twa hi wena la. Yeah. Hi mani wena hi ta twa hi wena. Wena swi ta huma swa ku tala swihundla swa wena hinkwaswo swi ta humela handle wena. Laha ku tirha be until u za u va wanuna u tshundzeka kusuhani na mina. La se u nga ta kuma belown la straight leli u li lavaka. Swi ta huma hinkwaswo. Oh. Awe. Xa ku sangula a wu muchayi a wu nchumu why u nga tirhi swa wena leswi u tivaka swo ku tirha swo u famba u landzelela vutomi bya vacha u nghena kwini wena u nghena kwini wena ti ta ku vuyela wena swa straight futhi ya swa straight wena xi nga kohi ku vanhu va ku khuza loko va ku hluleka ku khuza hi ta ku khuzela ene hi ta ku nyika lisound la straight la ku wena u ta punguleka u famba u vukula hinkwako mara ngoma yi ta ciniwa all over the world mfa wa swi vona sweswi ni khulumaka na we se u le Swaziland va ku tiva swa ku ni magwendere a Swaziland a Swaziland se va ku hello how are you a nghenani okay wa vona wa swi vona magwendere n'wana bava hi laha swi rhongo laha ya laha swi rhongo ngopfu hamba kanjani ah eh right hello andifuni kusibona la live Silive. Khulumani vela Why? kuhamba kanjani Right. hawu a nga nyimani n'wina mani hewe a un'wana ku vukula ho vukula yi ta vukula mara loko hi pfula magede hi ta tsutsuma. He mnaka. He mnaka uthini? Sorry, sorry. Angifuni ukuveta ebaleni. Awufuni ukuveta? Ngisho wena. Hayi ngena. Yena ke mnaka. Ubatshele ukuthi kufike ubani manje lana. Kuthi ubani? Ya. Kamba kanjani? Kuhamba kamnandi. Ivale. Ivale. Awufuni ukubulisa abantu. Hawu. Kuhamba kanjani le phakathi? Angikho phakathi ngijikile ngibekula ngaphandle mina. Jikile. Mara njani nje i-environment? Hayi kwalapha kwalapha kusethi konke. Yeah ne. As long una spear wonke right. Ushaye life lapha. Ngishaye live ngiyabatshela vele abantu eMozambique ukuthi ngiseswathini manje. Usekhaya. Ngisekhaya. Phela phela Mozambique yethu. Yenu akithi. Wabona bari ni kaya ngisekhaya mina eSwathini. IMozambique yethu. Yenu angithi. Our country. Yeah. Ah bayakwazi lokho. And you guys you us. Hey bajabule kakhulu phela ukunibona. Fish market. Yeah. Delina. Shai Shai. Uke waya lapha. Yeah, I've been there. Yeah. With Jabu. Jabu. Yeah. Benidlani lapha? Hey, besifish emnandi. Ifish emnandi. Yeah. Awu bakithi. We were there. Uke waya eMaputo ndoda. Mozambique. Eh, uke waya. Mozambique phela, Mozambique phela yakithi phela. Vele kunjalo vele. Hayi life in South Africa but you are leyo Mozambique. Ubatshela ukuthi uhamba nobani? No refiller. Mkholo sedibe. Oh. Eh? Manje umalema ufunani? Uhamba ngemayini. Khona ya ipichi yakhe le. Hawu, FF, ipicha yeah. ka FF. Yeah, ipicha. Oh, ipicha kamalema le. Eh, Hayi. Hamba ngoMahindra. ama ye boss. Bayifeva kakhulu le. Ah, Mozambique is the best mfethu. Yeah. It's the best. Hayi mara yathi uma sitoyiphatha kahle eMozambique si-investe kahle. Eish manje sebaya-play isong yami phela ngikho mina lapha. Kusho ukuthi sebangibithile. I don't know. Hey. Vanivitana stage. Nangena niyimbelela nitavuya na n'wina na magwendere.